Oke. Hai guys, sekarang aku mau unboxing mainan lagi. Namanya Bey Super X. Nama Beyblade-nya Shinobi Shadow. Ayo kita buka. Nih. Tampak depannya kayak gini. Belakangnya juga kayak gini. Ini adalah tulisannya, kalau kalian beli ya baca. Oke, kita buka. Oke. Dapat ini. Ini instruksinya ya. Ini juga Warna purple ini warna purple. emang benar kayak gini. Tuh. Udah. Ini kata boxnya dapat ininya juga nih, kayak pedang gitu, penutup pedang gitu. Nggak tahu sih kenapa. Nah, gimana ya? Sambil makan ya, boleh? Boleh. Sambil makan ya guys. Nah. Ayam crispy enak ya? Sekarang kita buka. Oh, dikirain udah jadi. Gimana sih? Tolongin. Ada apa lagi nih? Udah ini aja. Kok copot? Yang mana tuh? Yuk. Itu magnet bukan sih? Emang ada lagi yang lain? Ada ini yang lain ada lagi nggak? Kosong. Aduh, udah mau selesai. Udah 2 menit, udah mau selesai. Gimana nih? Nggak bisa. Oke, lanjut part 2 aja. Iya. Pinter.